you think the score's going to be today, big fella? Good afternoon and welcome back. It's been a very long time. Today it's my first game at port for over 18 months, I think. March 2020. I think it was the last time I got down there, and today it's October the 9th, I think. I better check that. And yeah, so I'm going back to port for the first time in a long time today. They've opened up, this is the first game they've allowed fans back. It's only 25% capacity today. I didn't think it was going to be easy to get tickets, but luckily my special guest, she was able to go down and get tickets yesterday morning. So this is, hello, say hello to Dream. So this is your first game going to port, right? Yes. We've walked down to the stadium before together. Obviously the stadium's been closed for the past year, so there wasn't much to see. Yeah, she went down yesterday morning at 7 o'clock and got a ticket, or got a queue number for the tickets, and then we went down and collected our tickets. And there's also a load of COVID protocols, so we've got to prove that we've both been vaccinated. And yeah, and there's no beer or food on sale. And I think as well, once we enter the stadium, I don't think we can go in and out. So there's a lot of COVID protocols to follow. But I'm just happy to be back. It's been a very long time. This shirt I'm wearing is actually Port's Champions League shirt this year. They were in the Asian Champions League, but that didn't last very long. They went out. They played the group games and then they went out, and that was that. So we only wore this shirt about 2 or 3 times, I think. Now, previously I've been doing subtitles on these videos so that people here in Thailand can see them as well, but Dream is actually going to help me translate. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะไปดูฟุตบอลที่สนามค่ะเป็นเกมแรกของสุภาพรเลยค่ะแล้วก็วันนี้เราจะลองเป็นมีคำบรรยายแบบภาษาไทยด้วยค่ะเพราะว่าครั้งก่อนๆเราจะมีเป็นคำบรรยายซับไตเติลเป็นทุกครั้งเราจะมีคำบรรยายใต้วิดีโอเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะแต่วันนี้เราจะมีคำบรรยายในวิดีโอเป็นภาษาไทยนะคะแล้วก็จะไปบอกเล่าแชร์ประสบการณ์ของการไปดูฟุตบอลครั้งนี้ค่ะ We're just waiting to get a bus. I've moved to a different part of Bangkok, so it's now actually much easier for me to get to the stadium. It's much easier to get to the stadium from where I live now. It's only going to be about a 10-minute bus journey. ตอนนี้เราได้ย้ายมาอยู่ที่บริเวณนี้นะคะคืออยู่ใกล้กับการท่าเรือมากขึ้นค่ะแล้วก็ใช้เวลาการเดินทางไปที่สนามดูน้อยลงค่ะแล้วก็อย่างเราสามารถขึ้นรถเมล์ไปได้ค่ะหรือว่าอย่างขึ้นแท็กซี่ก็ไม่ไกลมากค่ะตอนนี้คือการเดินทางสะดวกมากเยอะขึ้นเลยค่ะ Today's game is actually Port against Buriram, and yeah, I've been up to Buriram before. Buriram are the biggest club in Thailand and the most successful, but actually they've not won the league now for 2 years. Last year Bangkok Glass won the league. They pretty much, they came straight up from the second division and won the league. And the year before that, they lost out to Chiang Rai. So, I mean, Buriram are still going to be, one of the main challengers this year. But they've actually gone 2 years without winning. สำหรับทีมที่เราจะไปดูวันนี้นะคะแข่งกับทีมบุรีรัมย์ค่ะเป็นทีมที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยค่ะในประเทศไทยแล้วก็แต่ว่าทีมบุรีรัมย์เนี่ยยังไม่ได้ชนะแชมเปี้ยนลีกมาประมาณ2 ปีแล้วค่ะ Or maybe it's not. I don't think that one stops in Klong Toy. No, I don't think that one.
10 baht? It was 8 baht. 8 baht? Oh wow. Bargain. Bus number 45. Okay, we are in. Bus has dropped us off at Klong Toi Market. ตอนนี้เราอยู่ในตลาดคลองเตยค่ะ It's been a while since I've done this walk on a match day. I mean, this market had to close a couple of times during the pandemic. There've been like bad outbreaks here. ก่อนหน้านี้นะคะตลาดคลองเตยนี้ก็ปิดไปสักระยะหนึ่งค่ะเนื่องจากมีการระบาดเกี่ยวกับโควิด -19 ค่ะ That bridge, that flyover, that wasn't there about a year ago. It's annoying because there was a pedestrian bridge and you could just take that all the way into the stadium, but now that isn't there. It's not a very fun road to cross. แล้วก็สะพานที่อยู่ตรงนี้นะคะเป็นสะพานที่สร้างใหม่ค่ะน่าจะสร้างได้ในช่วงปีนี้ค่ะคือ1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีค่ะตอนนี้เพิ่งสร้างใกล้จะเสร็จแล้วค่ะคือรถเนี่ยวิ่งผ่านไปได้แล้วแต่ว่าข้างใต้ก็ยังมีการจัดเก็บทำความสะอาดยังไม่เรียบร้อยดีค่ะ We can see a lot of fans are outside the stadium. That's probably because look, I think you can buy a drink outside. ตอนนี้นะคะเริ่มมีคนมารอก่อนเข้าสนามเยอะแล้วนะคะแล้วก็คนก็มานั่งรอข้างนอกตามฟุตบาทค่ะแล้วก็ด้านหน้าของช็อปสโมสรค่ะมีการขายเครื่องดื่มนะคะเราจะไปดูค่ะว่ามีอะไรขายกันบ้างค่ะ So people are having to register on. They've sent out like a Google form for people to fill in to prove that to show their vaccination proof. ค่ะก่อนที่เราจะเข้าชมนะคะเราต้องเข้าไปลงในทะเบียนใน Google Form ก่อนค่ะแล้วก็ลงว่าเราได้รับการฉีดวัคซีนหรือยังเราได้รับการตรวจโควิดไหมค่ะ So I've submitted my documents and now I just have to wait. So much fun going to watch football. We've just taken our seats. There's, as you can see, there's lots of bits of the stadium that are taped off. We're not even sort of next to each other. There's always a seat in between. So although there's like a group of 3 of us, we couldn't like sit right next to each other. Yeah, I think there's going to be. Well, they've put 1,000 tickets on sale, but I don't know if 1,000 people have honestly were happy to jump through all these hoops with filling out paperwork for their COVID vaccinations, etc. ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เรานั่งอยู่ที่โซน C ชั้นบนค่ะแล้วตอนนี้ก็มีการเว้นระยะห่างระหว่างที่นั่งเลยค่ะคือเราก็นั่งเว้นกัน1ที่นั่งค่ะตอนนี้ก็ระหว่างรอการเริ่มแข่งขันนะคะแล้วก็มีประกาศนะคะว่าหลังจากที่ผู้ชมเข้ามาแล้วถ้าเกิดว่าออกมาเนี่ยก็จะต้องเริ่มต้นกระบวนการคัดกรองใหม่หมดเลยค่ะ Yeah, one of the other COVID restrictions said no yelling and no shouting, which is going to be an interesting one to enforce because it's a football match and people like to yell and shout. ตอนนี้บรรยากาศค่อนข้างเงียบเลยค่ะเงียบกว่าปกติค่ะเหมือนได้ยินว่าเขาห้ามตะโกนแล้วก็ส่งเสียงดังด้วยค่ะ So yeah, 10 minutes till kick-off and it's very quiet. I've never known it to be this quiet at a port game this close to kick-off. So 15 minutes played now and it's still 0-0, 0-0. Yeah, the atmosphere is still spookily quiet. I mean, I can hear the players
shouting at each other. I can hear the traffic over the other side on the freeway. Not things you normally hear at a port game, and there's no like drums or ultra fans singing. So yeah, it's a really spooky atmosphere. Now there's noise. Now there's noise. ค่ะตอนนี้ผ่านมา15 นาทีแล้วค่ะในเกมค่ะก็ยังตอนนี้ยังอยู่ที่0-0อยู่ค่ะบรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบนะคะก่อนหน้านี้เงียบมากๆค่ะและยินแม้กระทั่งเสียงการพูดคุยการตะโกนระหว่างผู้เล่นนะคะแล้วก็แม้กระทั่งเสียงรถที่ขับผ่านไปมาเราก็ยังได้ยินค่อนข้างเงียบเลยค่ะบรรยากาศWell, the crowd are getting more noisy now. They're getting a bit more worked up. There's been a few little niggles, and it's kind of woken the crowd up a bit now. They're awake. So no, the crowd are awake now. There's been a bit of noise. ตอนนี้เริ่มคึกคืนขึ้นมาแล้วนะคะมีการมันยิงใส่ผู้เล่นด้วยกันค่ะเริ่มมีการเสียงดังขึ้นนะคะเร็วเป่าเว้ยเร็วเป่าเว้ยเร็วเป่าเว้ยPlay on, play on. Go on. So we have a few minutes until half time. It's still 0-0, 0-0. Port had a couple of kind of half chances, and the crowd are coming a bit more alive. ค่ะตอนนี้ใกล้จะหมดครึ่งเวลาแล้วค่ะแล้วก็ทางทีมท่าเรือก็มีโอกาสหลายครั้งอยู่ค่ะตอนนี้ทุกคนก็เริ่มคึกคืนขึ้นมาแล้วค่ะ And it's a question for you. So you can answer in English and then Thai. Okay. So what do you think of it so far? Your first experience of Port PAT? Nice, a bit quiet, but I can concentrate more on the game. การมาดูครั้งแรกค่ะค่อนข้างเงียบ จากที่คิดไว้ค่ะ แต่ก็สนุกดีค่ะ 5 minutes into the second half. Ball broke to Buriram player on near the edge of the box, and he absolutely smashed it into the top of the net. 1-0 to Buriram. There's been a substitution at half time. Nelson Vanilla, he's gone off, which was a shame as obviously he's their best he's Port's main striker. ค่ะตอนนี้ผ่านมา5 นาทีนะคะบุรีรัมย์นำไป 1-0 ค่ะยิงเข้าใกล้กับประตูเลยค่ะเฮ้ยล้อเสียบไปเฮ้ยSo Buriram just made it 2-0. There wasn't a lot of power in the shot, but somehow ประตูให้กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 19 สุภโชค สารชาติ I think the goalkeeper could have done better there. นาทีที่55นะคะบุรีรัมย์ได้ลูกที่2ค่ะยิงไปโดยผู้เล่นหมายเลขที่19ค่ะแล้วก็ผู้รักษาประตูของทีมการท่าเรือนะรับลูกไว้แต่ลูกหลุดเข้าประตูไปค่ะ Okay, we've got the cameras all back to front, but we've got a VAR on the screen there. They're checking
they're checking for a red card, and the referee's going to take a look. ตอนนี้กรรมการกำลังไปเช็คVAR นะคะดูว่าจะได้ใบแดงไหมคะ อันนี้มันเช็คใบแดงนะโอ้ถ้าจะโดนแดงนะไม่ตบแม่งแรงๆไปเลย So number 5 for Paul, Sergio Suarez, he's just had a red card. Apparently he slapped someone in the face, and he got caught on the VAR. ผู้เล่นหมายเลข5ค่ะเพิ่งได้ใบแดงก็ออกไปค่ะเพราะว่าไปตบหน้าจังผู้เล่นคนอื่นค่ะ หมดเวลาการแข่งขัน Full time here at the PAT. Buriram win 2-0. Port had a man sent off as well after the VAR check. Red card. Sent off. ค่ะหมดเวลานะคะแล้วก็บุรีรัมย์ค่ะชนะไป 2-0 ค่ะ แล้วก็ผู้เล่นทางฝั่งการท่าเรือค่ะได้รับใบแดงค่ะแล้วก็ออกไป1คนค่ะ It was good fun. It was nice to be back here after 18 months. But it was very strange atmosphere, very quiet. ค่ะบรรยากาศค่อนข้างจะเปลี่ยนไปนะคะหลังจาก 18 เดือนที่ไม่ได้ดูบอลที่สนามนะคะแต่ก็สนุกดีค่ะจากที่ไม่ได้กลับมานานเลยค่ะ So hopefully see you again very soon. I don't know. I haven't made any plans for when the next video will be. Hopefully when we come back again. I mean at the moment it's 25% fans. Hopefully the next time I get onto one of these it will be 50 or 75 or even 100% capacity and it will be back to normal. ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ยังไม่รู้ว่าวิดีโอต่อไปจะได้ถ่ายอีกเมื่อไหร่ค่ะหรือจะได้รับชมอีกเมื่อไหร่ค่ะตอนนี้ก็ความจุของผู้ชมอนุญาตให้เข้ามาได้ 25% ค่ะครั้งหน้าเราหวังว่าจะกลายเป็น 50 หรือว่า 75% หรือว่าเต็มรูปแบบเลยนะคะ So what did you think of the game today, Dream? Quite fun. This was quite fun. Quite fun, okay. Yes. ค่ะก็สนุกดีค่ะจะเงียบเหงานิดหน่อยค่ะ So thank you and good night, and like and subscribe, and I'll see you on the next video. Goodbye for now. ค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะกดไลค์กด Subscribe ได้นะคะ แล้วก็ เรายินดีค่ะสำหรับคำติชมเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกกับการให้คำบรรยายค่ะ